croeso I Sgorio. Mae yna ddigonedd o bêl-drod I ddod ar eich cyfer chi heno gan gynnwys rhestr fer gôl y mis. Ond fe ddechreuon ni'r rhaglen gyda gêm fawr y penwythnos, rownd derfynol Cwpan Nathaniel MG. Does na neb wedi ennill y tlws yn amlach na'r Seintiau Newydd, gododd y cwpan am y 10fed tro i hanes y tymor dwytha. Yn herio'r tîm ar gopa'r uwch gyngred roedd y clwb ar y gwaelod sef Aberystwyth. Ei bod yn aelodau di-dor o'r cyngred ers 1992, roedd Aber yn anelu godi cwpan y cyngred am y tro cyntaf yn ei hanes. Ond roedd hi am fod yn dalcen caled iawn I dîm Antonio Corbisiero, oedd ond wedi curo'r Seintiau 4 gwaith mewn dros 20 mlynedd. Leo Smith yn edrych fel dyn arberoel. O'n i'n teimlo, nath o leinio hon fyny fatha Cristiano Ronaldo. Siap, oedd hi bresto allan, oedd fel, ie, dwi'n ffansi hon. Dim llawer o symudiad, oedd hi wastad yn mynd drosodd. Redmond, clyfer. Williams, curoedd ddyn. Alla gael y bêl mewn, hyfryd ganddo fo, hyfryd. Mae'n cael ei gadael ar alwad. A mae honno heibio'r postyn gan Redmond. Daniel Williams. Mae wedi curoedd ddyn, mae'n mynd mor esmwyth heddo. Tackle dda gan Bradford, ond cweit yn siŵr lle ath y bêl. Smith ar erged! Hit gornel. Mae Leo jyst yn cael 2 gyffyrddiad ergyd. Sa neb yn agos ato fo. Mae rhaid I rywun o'r amddiffyn, garlamu allan. Dych chi bas mewn at Marshall sy'n mynd I gyrraedd. Mae'n I thynnu nôl. Ac yn y diwedd, mae Williams o bawb yn methu cyfle gorau'r gêm. Pwy feddyliau ydy hynny yn arwydd o'r hyn sydd ddod? Bron iawn y pethau gosod sitar allid I gael ar hyn o bryd, siomedig. Mae bêl yn slic mewn ad Ote. Ote mynd I hyn! Postyn yn achub Aberystwyth. Y bêl mewn at Ote. Bradford ydi chlirio hi mynd y giw. Ochr ewydd y Seintiau'n disgwyl amdani. Wilson. Williams! Oedd ganddo fo'r amser, oedd ganddo fo'r lle. Mae wedi serenu. Do'n ni'n be, ond dim yn gol. Dwi'n meddwl mae Bradford gath I droed ar y bêl y bloc cynta. A di o'n jyst yn aros wedyn. Mae'r boi off I ben heddiw, mae o'n syth ar ei draed allan ac yn neidio eto. Mae hwn di bod yn wych yn yr hanner cynta. Daniel Williams, hyfryd, mae di thynnu nôl! Ac yn y diwedd mae Ote yn rhoi'r Seintiau ar y blaen. Seren y gêm hyd yn hyn, Williams yn ei chreu hi. Oedd Ote yn finiog, oedd Ote yn effro. Ac mae'r siom yn amlwg ar wynebau Aberystwyth. O'r diwedd, mae hysbryd nhw wedi cael ei dorri. Sbia fama, mae o bron yn gwybod, diolch yn gorfod codi ben I weld lle fydd yn ymysodwr Ote. Mae o'n gwybod fydd o'na, nath orffan i'n gred. Wilson I gymryd y gic gornel. Na chi gic sy'n gwahodd. Golwr yn aros. Ath I syth I ddwylo'r golwr yn y diwedd. Ydy'r tîm dewr yn mynd I gael rhywbeth allan o'r gêm yma. Allan gan yr eilydd Lewis i'r asgell. Sbiwch faint o grysau gwerdda DC fan I nawr. Yn ergyd yn syth lawr corgwdd o Conor Roberts. I thought my players were superb tonight. We always knew that they were going to be so ball dominant. And just that one moment of concentration where we switched off and so early again into the second half. But I'm immensely proud of the players tonight. Never in any real trouble. I think they had one shot at our goal, a couple of free kicks, but a couple of long throws, and we're quite comfortable all the time. I thought Aber, they were good today, made it difficult for us. But like you said, it's the first of, we'll hopefully get 3 this year, and it's the first of 3. Ac am yr unfed tro ar 10, am yr ail flwyddyn yn olynol, yr enillwyr, unwaith eto, y Seintiau Newydd. Llongyfarchiadau mawr i'r Seintiau Newydd. Y gwpan yn aros yng Nghoes Oswallt am flwyddyn arall a golygon Craig Harrison yn troi tuag at y treble.
A mae'n golygoni nawr yn troi tuag at gôl y mis. A dyma'r rhestr fer ar gyfer mis Chwefror. Billy Jones yn derbyn, yn ergydio. Na chi gol wych gan Lily Jones. 2 funud o'r 90 yn weddill. A'r gol yna di cipio'r 3 pwynt i'r Wrexham dos bosib. Sam Jones, mae hwnna'n bas da i'r sgoriwr Elliot Evans. Chryser Met yn llifo ymlaen, Ryan Reynolds! Am gol! Am gol i Met Caerdydd. Ryan Reynolds oedd yn torri o ganol ca. Tu allan i'r cwrt Cosby yn cremannu'r bêl tu hwnt i Joel Torrance. Mae'r bêl yn syrthio Sean Bradley. Bradley. I mewn i'r cwrt. Mae'n curo Rickett unwaith, ddwywaith. Sean Bradley a gol o Didog. Pedwaredd i'r Seintiau ar orau eto. Falle bod y drydedd yn gol o embaros, a mae hon yn gol o safon. Hughes ar ei drodeg, Cymar iddi, berffaith! Am gol i Rhys Hughes ar ei drodeg, heibio i Dimonece ar ymwelwyr sydd ar y blaen. Mae Robbie Wilmot yn codi ben a chodi'r bans hefyd. Pennod ymlaen, lawr i Hulbert, y flic, McLagan, y bas wrthol! Na chi gol o Didog! Un o'r goliau gorau welwch i'r penwthnos yma, a Keenan Patton yn ei sgorio hi. Symudiad o'r safon ucha gan y Bari. Oedd hi'n bleser i wylio hon yn cael ei rhwydo gan Patton. Aberystwyth yn clirio lawr cae. Mae Carys Bufton yn glir. Mae'r golwr wedi cael ei dal rhwng 2 feddwl. Bufton dros i Benny. Yn gorffen yn hyfryd. Bufton yn berffaith. Cyfle arall fan hyn i'r Seintiau. Am gol berffaith. Lexi Jones o chydig tu allan i'r cwrt Cosby yn derbyn y bas ar ei throd fe ac yn codi'r bêl yn gelfydd heibio i'r gôl geidwad Charlotte Haynes. At y brif adran ewn ni nesaf, a gyda 4 gêm ar 10 wedi ei chwarae hyd yn hyn y tymor hwn, mae'r gyngrau'r nawr yn hollti. Ond, cyn i ni weld gêmau'r penwythnos a dechrau ail rhan y tymor, golwg ar gêm allweddol chwaraewyd ganol wythnos. Nawr, pwynt yn unig oedd angen ar Abertawe, ond oedd angen 3 phwynt ar Wrexham i gipio'r lle olaf yn y 4 uchaf. Hwnna'n cael ei rhwystro. Mae gan Lily Jones, mae angen yr arbediad os y gyfla, ac mae'r gol wedi mynd i fewn, mae Eifa Sygli. Wel, mae Wrexham wedi mynd ar y blaen, mi'n gafodd Charlie Haynes yr arbediad yna, ond yn syth i lwybr Crys Coch. Katie Hosford, mae'n anisel tu ar canol Jessica Williams sydd yna, a mae Abertawe wedi unioni'r sgôr. Ychydig funud ar ôl i Wrexham fynd ar y blaen. Mae Jessica Williams wedi unioni'r sgôr. Iddyn Miller sydd efo hi. Iddyn yn dal i fynd. Ac mae Iddyn wedi rhoid Wrexham yn ôl ar y blaen. I mewn i'r cwrt Cosby, rhediad hyfryd ac yn cael y gorau ar Charlie Haynes yn y gol i Abertawe. Thomas, chwilio am Deacon sy'n ceisio troi nôl gan Thomas, hwnna'n uchel tu ar canol, Katie Hosford! Ac mae Katie Hosford wedi penio yr elyrch yn gyfartal. Y bêl hyfryd yna i mewn. A pwy oedd yno, ond Katie Hosford. Allan at Clark. Nat Clark yn gweld rhediad Cara Jones i lawr y dde am bêl hyfryd. Cara Jones ar ymyl y cwrt Cosby yn croesi, ac mae i fewn, na, dydi ddim! Oedd honna yn agos, oedd hi'n edrych am eiliad o fan hyn. Fel bod hi wedi mynd i gefn y rwyd, ond heibio'r postyn, ath yr ergyd yna. Sammy Wyn, rhedag Amy Deacon, allan at Emily Thomas, y croesiad i mewn gan Thomas, a Stacey John Davies, wel am arbediad
Craven, mae'r perygl dal yna. A mae hwnna'n hitio'r trawst. Ydy'r Pennod yn dod i fewn. Rhywsyd, mae Wrexham wedi clirio'r bêl yna. A mae'r betiad gan Liz Craven i gychwyn efo'i. Ac yna sawl cyfle gan gynnwys taro'r trawst. Dyna oedd 20 eilad o bêl droed cyffroes iawn. Cara Jones ar gig gornel at y postyn cynta. Erin Levitt yn gygeisio, mae'r bêl i mewn, ac mae Karen Allen wedi mynd â Wrexham ar y blaen. Da ni'n tynnu at y 90, ac mae Karen Allen sydd wedi dod ymlaen fel eilydd wedi rhoi Wrexham yn ôl ar y blaen am amser i sgorio. Stacey John Davies yn y cwrt Cosby, mae'n rhydd. John Davies, mae'n arbediad, ond mae Helsford yna, a mae'n cael ei chlerio oddi ar y llinell. Wel, am gêm da ni'n gael yma yn Llandas i hen yma. Faint o weithiau mae Abertawe wedi dod yn agos. Wel, mae Charlie Haynes, gol geidwad Abertawe yn y cwrt Cosby. Mae gêm gyfartal yn ddigon iddyn nhw wrth gwrs, a maen nhw'n taro'r trawst. Wel, am ddiweddglo fydda hynna wedi bod. Over the moon, very happy. You know, it was a tough achievement to get here, considering the start to the season that we had, but we always knew if we could get it to the last game where it was in our hands, we'd stand a chance. Oedden nhw'n gwybod iawn be i wneud yn erbyn ni, ond efo be sydd wedi digwydd wrth yma a faint o annoying oedd o i ni gorfod o lawr ganol wsos, oedden ni'n madrau 23 yn bora. So oedden ni'n dod yma efo lot mwy o gythral heddiw a oedden ni'n gwybod bod ni'n mynd i ennill, oedden ni'n confidence, cos rhaid ni brofi pwynt. We hit the crossbar twice, we've had 3 cleared off the line. We've done more than enough to win a game. First half, we didn't play the way that we can, and second half we came out and played a lot better. I'm just very thankful for this moment right here and the team that we have, and going into that top 4, what we can go on to do next. Ymlaen at ail ran y tymor gan ddechrau gyda'r ddau uchaf yn wynebu i gilydd. Mewn gêm enfawr ar y brig, Caerdydd y pencampwyr ar y copa a Llansawel yn yr ail safle. Gyda 5 pwynt o fantais ar y brig a dim ond 6 gêm yn weddill, bydda buddigoliaeth i'r adar gleision yn gam mawr at ennill pencampwriaeth arall. Kick gornel, Price! Dros ben pawb! A mewn i'r gol! Yn syth i mewn i'r gol! Gan Ffion Price, y prif sgoriwr tymor yma wedi taro eto. Oedd hi'n dipyn o groesiad. Dos bosib i'r Llansawel ychydig yn siomedig yn ath ei lanio yn y gornel uchad. O, mae'n i dda, mae'n i'n beryglus. Evans yn tal y bar, yn syml, yn y diwedd. Does na ddim cam sefyll, mae'n ddwy i ddim. Mackenzie Olden a'r peniad. Reit ar y linell y gol, mae'n ddwy i ddim. Oedd yna arbediad dda iawn gan Young yn y lle gyntaf, ond ti angen wedyn i amddiffynwyr chi ymateb i'r bêl bod yn barod rhag ofn, ac o'n nhw ddim. Llansawel yn mentro. Oedd y gosam wedi dod, fwy na lai. Un pen y cae i'r llall, Walkley drwodd, o mae yna le. I Walkley, heibio'r gol geidwad, heibio'r postyn yn anffodus. Y ffordd mae wedi mynd o ran troed i fyna, fi'n credu oedd hi'n trio codi'r bêl dros Chamberlain yn y gol. Price yn mynd am y gol i Gaerdydd. Y gol geidwad yn gwneud digon, ond oedd Courtney Young yn edrych yn nerfus braidd. Dych chi'n beio i gyda Ffion Price yn ergydio? Na. Ond edrych ar y chwaraewyr yn dilyn mewn, maen nhw'n gwybod beth i ddisgwyl. Beth sy'n digwydd fan hyn? Os yna broblemau fan hyn, pwyso ma nhw. Llansawel. A ni mynd mewn, oedd hi bron mynd mewn i'r gol. Shannon Evans a'r gwaith amddiffynol. Llansawel mor benderfynol. Crofts yr eilydd yma. Oedd yn ei chanol i. Brooke Llywelyn. Gyson tymor yma. Ilan Sawel. Un da eto. Mae'r eilydd yno eto. Col geidwad allan. Jade Crofts. Reit, ni wedi cael digon mewn 5 munud i'w bod hi'n fygythiad.
Britain Ferry are a very difficult side. This is the hardest place to go in the league. We knew it was going to be difficult. We couldn't play the way we want to play, so we've been working really hard on being structured, especially first ball, second ball, set pieces. We had to be really on it today, and I think we won absolutely everything. I thought their back three were absolutely superb. They won everything, and unfortunately, you know, when you've got a back three performing like that, it's difficult to score goals, and we were knocking on the door that entire second half, but unfortunately just wasn't enough in the end. It's a really hard place to come with Britain Ferry. They've, you know, haven't lost here, so it was great to come here and get the win and push on for the league now. At gêm arall y pedwar ucha nesa a Wrexham oedd yn wynebu'r Seintiau Newydd, a bron i hanner awr i mewn i'r gêm fe daniodd Eifa Sygli yr ergyd nerthol yma i gefn yr hwyd. Roedd Sygli'n llygadu gol arall i'w rhestr hirfaith eleni ac fe fanteisiodd ar y camgymeriad yma gan y Seintiau i roi'r cochion ddwy ar y blaen. Fe darodd y Seintiau yn ôl yn fuan wedyn wrth i Molly Harvard sgorio 5 gol ym mhob cystadleuaeth eleni. Ond doedd hi ddim yn ddigon i rwystro buddigoliaeth Wrexham wrth i Cara Jones rwydoedd 3 gol y tymor yma i selio'r fuddigoliaeth i Wrexham. Y Wrexham 2, y Seintiau Newydd 1. Gyda'r adar gleision yn sicrhau 3 phwynt arall, mae tîm Ian Derbyshire yn neidio 8 pwynt yn glir o gryfangau Llansawel. At y 4 isaf ac Aberystwyth gipiodd y 3 pwynt yn erbyn Met Caerdydd, buddigoliaeth holl bwysig yn y frwydr i osgoi'r cwymp. Yr ail haen i'r dynion sy'n mynd o'n sylw ni am weddill y rhaglen, ac mae ras ar y brig yn y 2 gyngrair yn eithriadol o dyn ar hyn o bryd. Pwynt yn unig yw'r fantais ar y brig yn y de, a 2 bwynt sy'n gwahanu cyntaf ac ail yn y gogledd. A dyna lle ni am ddechrau, wrth i Ebus gobeithio dychwelyd yn ôl i'r uwch gyngrair. Pêl hyfryd i lwybr Tyler McManus yn ôl at Jordan Evans. Tysgu allan at Ryan Edwards yn ei gadael i Kieran Evans ar creisiad at Warren! Danny Warren! Cyfle gora'r gêm hyd yma. Rickett lledu'r bêl at Jordan Evans. Derbyn y bêl ac cyffyrddiad hyfryd, mynd efo heibio i Cathrol. Edrych am Warren unwaith eto ag ar y postyn pella. George Piers. Wel, mi oedd o'n llithro wrth i'r croesiad dod i fewn. Croesiad hyfryd. Cyfle arall i Airbus wedi afradu. Gig Gornel yn ei ddofn at Warren. Cyfle clir unwaith eto i Danny Warren. 31 o funudau wedi chwarae'r Gig Gornel, cael ei chymryd yn sydyn am ddiffynwyr Cegidfa'n cysgu braidd yn fan yna'r peniad dros y trawst. Ryan Edwards, lle ar yr ochr gosau yma, gan Tyler McManus. Caden Cook. McManus wedi parhau ei rediad o trai da gan Caden Cook. Cook yn dal i fe'n cyfle am yr ergyd yn taro'r postyn. Dyna'r agosa. Da ni di dod hyd yma, Caden Cook. Rediad rhagorol, heibio 2 neu 3 o amddiffynwyr. Golwr wedi giro. Taro'r postyn. At McManus, y creisiad i'r cwt, edrych am Warren! Warren yn cyrraedd y bêl. Cyffyrddus i Luke Evans yn y gol. Palmer i fyny amdani. Ryan Edwards, ben efo Sean Griffiths. Mae'n disgyn i Aaron Lloyd, lledu'r bêl allan at yr ochr gosam at Joe Haycock. Un ddau gadw'r bêl ar dir chwarae'r creisiad i fewn ar y cynnig. Cynta'r ergyd at y postyn gosa. Arbediad da gan Keegan Jones. Ond tam yna le fan hyn i Cook. Cook oes na gol yn hwyr ar derfyn yr hanner cynta i'r tîm cartra. Dyma Jordan Evans! George Piers! O sut ar wyneb y ddeiar y methodd o'r cyfle yna. Oedd hi'n llawer haws sgorio. Caden Cook i fynd y canol o arbediad gwych unwaith eto gan y golwr ac unwaith eto Danny Warren. A'r cyfle 3 munud i fewn i'r ail hanner. Fyna le fan hyn i Jordan Evans ar y droedd o'r arbediad yn ei gwych unwaith eto gan y golwr Luke Evans ac yna George Piers.
Wel, mae hi'n Airbus yn erbyn Luke Evans y pnawma. Gic gornel. Gael ei chwipio at y pysig gosa! A maen nhw wedi mynd ar y blaen! Jamie Hine! 6 munud ar 20 o'r ail hanner. Wel, y capten dros dro. Jamie Hine, y gic gornel yn cael ei chwipio i mewn. A mae Airbus ar ei holi. Da ni mewn i'r 10 munud ola. Jordan Evans unfer at Caden Cook. Cook yn ôl at Evans. Evans ar ergyd i gefn yr hwy! Jordan Evans! Maen nhw wedi cael cyfleoedd niferus. Ond Jordan Evans sydd yn union i'r sgôr. Airbus 1, Cegidfa 1. We were under no illusion how tough it would be, and that if we were going to get anything, that I probably would need to have a decent game. I've been coming here for quite a few years, and I think that probably the first point I've ever had here. I've had a few drum-ins, a couple of close ones, but yeah, I think that probably is the first point. So yeah, nice. You know, we got the goal to go 1 up, and you probably get a little bit greedy thinking we could get all the 3 here, but yeah, we're happy with the point in the end. You know, chances in the first half, yes, you could say that we should have converted them. You know, George Pearce and Danny have scored nearly 20 goals each this season. You know, and it just didn't fall for them, really. So, you know, that we just dust ourselves down and we go Tuesday. At gyngred y de nesa ac adar gleision Tre Thomas oedd yn gobeithio parhau â'i rhediad llwyddiannu sy'n golli mond 1 gêm mewn 4 ar 10. Ond roedd gan Freigia Baglan syniad gwahanol, ac o fewn y chwarter awr cyntaf roedd y tîm cartra ar y blaen wrth i Tom Randall rwyddo'i 3ydd gôl y tymor hwn. Thomas Davies geisiodd o ymyl o bocs yn fuan wedyn, ond arbudiad gwych gan Harry Irving yn golygu mai mond gôl o fantais oedd gan y cochion ar yr hanner. Roedd hi'n ail hanner digon tawel tan i Artiom Legavec benderfynu mai digon i'w digon a selio'r fuddugoliaeth gyda'r gôl hyfryd yma. Dreigiau Baglan yn curo'r adar gleision am yr eildro tymor hwn. Mae Colwyn sy'n ymestyn i mantais ar y copa ar ôl i Airbus UK fethu ac curo Cegidfa am y tro cyntaf ers 2022. Bwcles yn llithro i'r 6ed safle yn dilyn i chwalfa o 5 gôl yn erbyn Dimbych, sy'n golygu fod mynydd y Fflint a Llandudno'n dringo i'r 4edd a 5ed safle. At dabl y de ac mae Llanelli'n dychwelyd i'r copa yn dilyn colled adar gleision Tre Thomas. Bagliad Pontypridd yn golygu mai mond pwynt yn ei gwahanu a Threfelin yn y 4edd safle. A dyna ni, dyna'r cyfan am heno. Ond cofiwch wylio Brynhawn Sadwrn pan fyddwn ni'n fyw o neuadd y parc wrth i'r Seintiau Newydd groesawu Hwlffordd. Cyntaf yn erbyn trydydd yn uwch gyngrau'r Cymru a'r cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar amser cinio. Ac fel arfer fe fyddwn ni'n ôl nos lun gyda'r gorau o Bêl-drod Cymru, ond tan hynny, nos da.